Ndi odala amene amafa chifukwa choyima pa chilungamo kusiyana ndi kulemera koma uli chisiro. Dziko lino la Malawi limatchedwa Malawi chifukwa anthu ena mbuyomo adachitapo sacrifice miyoyo yawo kuti ufulu umene tikuona lero utikhale nawo. Ndimamva chisoni chachikulu ine ngati president wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi ndikaona akuluakulu atsogoleri a boma akumapanga mapulogalamu amene pamawa adzabweretse mavuto makamaka kwa anthu osauka amene alibe china chilichonse, amene olo nkhondo itayamba sangathawire kwina kulikonse, kusiyana ndi inuyo amene muli kuboma, amene ndinu andale, amene muli ndi chuma chochuluka, china mwa icho chili mayiko akunja chimene munakachisiya kumene kumutaba m'bomamu. Zimandikhuza ndipo ndimalira kwambiri mu mtima. Lero linso ndabwera chondichitikira chindichitikire, kumangidwa ndimangidwe, koma ndingonena chilungamo. Uthenga wanga walero ukupita kwa President Chakwera, nduna zake zonse, komanso onse amwe musipi. Uthenga uwu ndikuulankhula mosaopa, mosanjenjemera, koma mongoyima pa chilungamo. Kunena kuti iyi ndi nthawi imene mukanachita revisit ubale wanu wa dziko la Malawi ndi Rwanda. Amene ku Rwandako kudachoka anthu ambirimbiri kubwera kuno ku Malawi amene timawatcha kuti ma refugees. Ubale umene mukanawunikira kwambiri chifukwa muno m'Malawi mukuchitika zinthu zonyasa, zinthu zimene zikuchitika muno m'Malawi ngati simuzisamalira. Siku lina muzawakumbukira mawu anga wakunena kuti wachamba uja, wamisala uja, wamadrama uja adanenapo koma anthu sitidamumvere. Muno Malawi mutachitika zinthu zoopsa. Ndiye popeza mukauzidwa chilungamo mumathamangira kuzamanga munthu, iyiso mwina inu akweri yafete yakwana somano nthawi yokuti ine mundimange, koma ndingonena chilungamo kunena kuti ubale wa dziko la Malawi ndi anthu aku Rwanda mukanauchita revisit. Ndipo ngati nthawi yakwana yokuti ma refugees wazipita kwawo, mukanayeneradi kupanga zimenezo ngati dziko limene ndi sovereign state, limene limapanga zinthu poyima pawokha, sitidalira wina ake kuti atilamulire. Mukanachita revisit ubale umenewu wapakati pa dziko la Malawi ndi Rwanda, chifukwa akuluakulu ena adanenapo kunena kuti padakafunda padajiwisa galu. Izi ndikunena chifukwa kwa mezi iwiri sopano mu Devil Street aja amatchedwa ma refugees akhala akumatenga ma passport kuzera kwa asilikali kapena akuluakulu aku Rwanda amene anabwera kunoko ku Malawi kumakhala ngati akugwira ntchito, koma chikhalirecho akupanga zinthu za ukazitape. Izizi zikuoneka ngati zamisala, koma ndi zenizeni kunena kuti anthu amene anabwera kunoko ngati ma refugees ndipo ali pansi pa UNHCR akumalandira chithandizo ngati anthu ndi ma refugees. China chilichonse analembesedwa mayina awo ngati ma refugees, koma pang'ono ndi pang'ono akumachoka ku kampu kwawo kuja kuzaleka ndikumazatenga ma passport. Malamulo amanena kunena kuti mu refugee sayenera kukhala ndi passport, koma akuyenera akhale ndi mapepala okuti anachoka kwawoko. Koma tikunena pano ma refugees ambiri ochokera ku Salima, ochokera ku Nkhotakota, ochokera mu Lilongwe, ochokera ku Dowa, ena ku Mangochi ali ndi ma passport a dziko lawo. Ndiye nkumafunsa kunena kuti kodi malamulo a dziko lino amayenda bwanji, nanga anthu amene wamukwalolera bwanji kuti azikakhala ndi system yokhala ndi mpata omapasana ma passport chikhalire nicho iwo ni ma refugees.
Itu mukuyiyambayi siku lina muzanong'oneza nayo bondo. Tikunena pano ma refugees kuzera kwa anthu aku Rwanda amene amabwera ambiri mwa iwo ndi asilikali amaopseza munomo m'Malawi, amaopseza anthu kuwauza ma refugees amene anathawa kwawoko kuwauza kuti tiyeni muzikatenga ma passport. Tikunena pano dzulo anali ndi meeting yawo ku BICC kumene apanga chisankho chifukwa ku dziko la Rwanda kuli chisankho siku la lero pa 15 July, ndipo amene amatchedwa kuti diaspora, anthu okhala mayiko akunja avota dzulo. Chomwecho anthu amene akukhala kuno ku Malawi aku Rwanda avotaso dzulo ku BICC kumene anapita ndikumachita disguise ngati akupanga meeting wamba, koma akupangako zisankho zomusankha Paul Kagame kusatira ku chipani chawo chakuchokera ku Rwanda chija. Anthu avota dzulo. Tikunena kuti ma refugees ajanonso pano ali ndi ma passport aku Rwanda ndipo akwanisa kuvota mu dziko laini limene anabwera ngati ma refugees. Izizi mukhoza kuziona kuti ngakhale dziko la Malawi likulephera kuti lipereke mpata kwa anthu ake amene akukhala mayiko ngati ku South Africa, ku Zambia, ku Botswana, ku Mozambique, ku America, ku Britain ni mayiko ambiri kuti avote nawo zisankho zimene zikubwera mu dziko muno kapena zisankho zimene zimachitika mu dziko muno. Koma dziko la Malawi lomwero chifukwa cha usogoleri olephera, asogoleri wokuba akwanisa kuwapasa anthu aku Rwanda mpata kuti akavote, ndipo avota. As we talk now, pamene Rwanda ikupita ku masankho lero, anthu amene amakhala mayiko akunja kuphatikiza Malawi avota dzulo, ndipo akuno ku Malawi akavotera kuja kumatchedwa ku BICC. Ndipo ma passport amene ndikunenawa amatengedwa ku Devil Street, office ina imene imagawa ma passport amene wa aku Rwanda kuphweka kwa dziko la Malawi. Ngati kuli dziko lophweka kwambiri limene ulo atafuna kuti adani alipange chipongwe ndiye ndi dziko la Malawi. Dziko la Malawi lili pa ubale ndi dziko la Rwanda, limene dziko la Rwandalo limachita fund ma rebels a M23 ku DRC. Chodabwitsa nchonena kuti aboma amaziwa kunena kuti ku DRC kuli nkhondo imene zigawenga za M23 zimakamenyana ndi anthu akumeneko kufuna kukang'anirana miyala ya mtengo wapatali. And yet the same Malawi ili pa ubale, yet the same Malawi so imatumiza so anthu kuja kumachedwa ku DRC pogwirizana ndi mgwirizano wa UN kuti asilikali a dziko lino azipita ku DRC ndikumakamenyana ndi zigawenga za M23 zimene zikupasidwa chithandizo ndi dziko la Rwanda. Koma akuluakulu ine pena pake sinimamvesa. Anthuwo akumenyana, akutumiza asilikali awo ku DRC aziboma la Malawi, and anthu akumenyana nawo ndi zigawenga zimene zimapasidwa funding ndi dziko la Rwanda. Mukuiona equation iyo pamene bwa Malawi mitu yathu ikuyenda bwino, ndipo information ikunena kuti anthu amene amavota dzulowa ku meeting yawo akupanga so limodzi kuti apereke ndalama zokuti zikathandize ma M23 rebels aja amene ali ku DRC, ndi cholinga kuti kumene kuja azitenga ku miyala, chifukwa ngati pali dziko limene limagulisa miyala yambiri pa dziko lino lapansi ku Africa ndiye ndi dziko la Rwanda. Magulisa miyala, ndipo miyala iwo alibe kwawoko amakatenga mayiko aeni, monga mmene akupangira kuja ku Mozambiki kuli nkhondo kuja iwo aja apitako kumene kuja ngati akukathandiza dziko la Mozambiki, chikhalire nicho kumene kuja apitako kuti azikabako miyala. Ngakhale opposition ya ku Mozambiki iko inabwera ndikuuza boma kunena kuti komatu anthu awawa sanabwere kuzatithandiza, abwera kuzatipanga filimu kukhala ngati akutithandiza koma akutitengera miyala yathu. Ine ndimadabwa kuti ku Malawi kuno tili ndi asogoleri amene amaoneka asogoleri wozindikira kwambiri, amene asanalowe mboma amaoneka anzeru
koma mpeza kuti mmene alowa mbomamu zimene amaonesa kuti akazichita akalowa mboma ndizosiyana kwambiri. Izizi ndikunena izi mopanda matha, komanso siku lina muzandikumbukira, chifukwa ngati kuli ziko lophwekesesa kuphwekesesa muchina chilichonse ndiye ndi ziko la Malawi. China chilichonse timangovomera kuti chifukwa cha umphawi wathu, uzatenge wathu, kufuna makobiri ochokera mayiko akunja, kupempha kwathu siku lina tizapempha nazo maliro, kupempha siku lina tizapempha nkhondo. Nangofuna ndikuwuzeni inu aboma kunena kuti musaone ngati Amalawi ambiri ndi ogona. Munomo muli zigawenga zambirimbiri zochokera ku Rwanda, koma mwina sitikudziwa kuti kapena mwina pali ndi special agreement imene inu anthu mukugwirizana. Koma mpotengera mavuto amene ali muno m'Malawi, munomo anthu kunali bwino kuti azingokhala pa mavuto awo omwewo, kusiyana ndi kuwaputira zina zimene pamawa zizause nkhondo muno m'Malawi. Ndipo peza anthu aboma kapena andale mukakhala mboma mmakhala ngati mwalozedwa, mmakhala ngati mwapepetulidwa, simmaziwa chimene mukupanga, but there will be a day imene muzachite regret your actions. Chifukwa sizoona kuti mu refugees amene anabwera munomo ngati refugees azikatenga passport ndikuchita bypass system ya boma, anthu ndikubwera muno ndikumachita print ma passport ndikumapasana, and yet anthu malamulo aliko achikhalire kuti anthu amene oni ma refugees sayenera kukhala ndi ma passport pakana kufika size yomakavota. Chikhalire nicho mwiniyo kukufunsani aboma kunena kuti kodi ifeyo anthu amene amakhala mayiko akunja muzatipasa mpata liti kapena muzawapasa mpata liti kuti azavote, muona kuti ansalaje ndionena kuti tilibe ma resources, and yet you are allowing anthu ochokera mayiko akunja kuti azivota munomo m'Malawi. What a caged nation. Ife ndi ziko lotembereredwa kwambiri, ziko limene likuyenera kuti Amalawi tiyene tizipemphera Mulungu achitepo kanthu, ndipo makandulo aja akhale ochuluka kwambiri, ngakhale kuti boma la Malawi tikunena pano lakweza makandulo, duty ya makandulo, ati akufuna kuti makandulo asamabwere muno m'Malawi. Mukaafusa anthu amene amapanga business ya makandulo akuwuzani kuti duty yakwera pa zipangizo, komanso kandulo yokuti umuombole pa boda wakwereratu, chifukwa chonena kuti aboma sakufuna kuti miyambo ya makandulo izipitirira. Ndiyetu wina afune asafune, kaya muuzane kumeneko kaya mumange anthu, koma mwambo wa makandulo upitirira. Pakali pano ndi break chabe, mene zateremu ndi break chabe, koma mwambo wa makandulo upitirira. Ndipo muno m'Malawi muchitika zinthu zambirimbiri, tinakuwuzani kale kuti 2024 mudikirire muchitika zinthu zambiri. Ndipo inuyo andale makamaka asogoleri amu MCB amene mukufuna kuphwanyana maudindo, amene mwaba ndalama zochuluka, amene mukuoneka ngati ndinu anthu olemera, you be shocked chifukwa Amalawi apanga zinthu zimene inu simunazione. Ndikungofuna ndinene izi muziko langa la democracy, ndipo musaopa, ndipo amene akundifuna akhoza kundipeza, koma ine sindingazapange mantha konse. Bonnie Kalinda, the DC, mwana woopsa kwambiri, from Jeza Village, TM Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.